Урамра утӑ уйӑхӗ. Часах ҫуллахи каникулсем те вӗҫленеҫҫӗ. Ачасен парта хушшине ларма та вӑхӑт ҫитет. Шупашкарти 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсенче вара халӗ те тӗплӗ юсав пырать. Подрядчик ӗҫсене хӑҫан вӗҫлет-ха? Ку ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров, Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ Павел Данилов тата прокуратура ӗҫченӗсем асӑннӑ объектсене ҫитсе курчӗҫ. Никакими экспертизами, нет спорных вопросов окна, не окна и так далее, так далее. Здесь есть деньги, только завершите. Пӗр чӑрмав та ҫук. Проектпа смета хучӗсем тӗрӗс, тӗрӗслев тухас ҫук, укҫи те ҫителӗклӗ. Анчах та «Глобал строй» пӗрлешӗве ӗҫсене вӗҫлеме тем чӑрмантарать. Юсава малтан пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗччен вӗҫлемелле пулнӑ, кайран утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен. Ҫапах та подрядчик ҫав-ҫавах ӗлкӗреймест. Васкамасть. Халӗ унӑн сӑмахӗсемпе ӗҫсен 96 процентне пурнӑҫланӑ, вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ-мӗн. Икӗ эрнере вӗсене вӗҫлеме шантарать подрядчик. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вара лару-тӑру начартарах. Кунта каллех ҫав «Глобал строй» пӗрлешӳ. Подрядчик ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланине шантарать. Анчах та объектра чылай пӳлӗме юсама та пуҫламан иккен. Кунне кунта нумаййи те вунӑ ҫын ӗҫлет. Ку хӑвӑртлӑхпа ӗҫлесен шкул пӗлӳ кунне хатӗр пулмасси куҫ кӗрет. Ҫакна шута илсе эрне вӗҫӗччен подрядчика тимлеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн пӗрлӗхлӗ саккас тытӑмӗ йышӑну тӑвӗ. Мӗнле йышӑну пулсан та вӑхӑт хӑвӑрт шӑвать.